Дорооболоруҥ оҕолор! Сүллүүкүн диэн тугуй? Абааһы. Сүллүүкүн диэн тугуй? Уонна олорор абааһылар. Ойбон, ойбон, тутахалар уон төрдүскэ. Сүллүүкүн хайыырый ол тахсан? Таххан. Дьоннор дьиэлэригэр кэлэн туура уорар. Дорооболоруҥ! Сүллүүкүн диэн тугуй? Абааһы. Ойбон тутахал абааһылар батата. Дорооболоруҥ! Сүллүүкүн диэн тугуй? Уу абааһыта. Дорооболоруҥ! Сүллүүкүн диэн тугуй? Сүллүүкүн диэн сүллүүкүн. Ойбонтон таххар сүллүүкүн. Онтон таххар били кураана дьиэ киһи өлбөтө айан дьиэ диибин. Онно уот оттоллор. Дорооболоруҥ! Дорообо. Сүллүүкүн диэн тугуй? Сүллүүкүн диэн былыр эрэ баар кэпсээччилэр да билигин билбэппин. Дорооболоруҥ! Дорооболорун! Сүллүүкүн диэн тугуй? Ээ, олох билбэппин, көрбөтөх дуу. Сүллүкүүн диэн тугуй? Кэлбит Саҥа дьылынан, таайтарыылаах Таҥха күннэринэн. Бүгүн биһи Харбалаах нэһилиэгин сынньалаҥ киинэ Таҥха туһунан улахан тематтан быһа тардан сүллүүккүн туһунан кэпсэтэбит. Уонна биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ Семенова Евдокия Павловна. Үтүө күнүнэн! Евдокия Павловна, эһиги оҕо сылдьан Үллүкүүн туһунан тугу билэр этигитий? Уонна эһи хаҕана таҥха кэмигэр Үллүкүүн туһунан тугу кэпсиир этилэрий эһи төрөппүттэргит? Биһи кыра эрдэхпитинэ сүллүүкүн оруобуна уон төрдүскэ таххар диэн этэ. Эмиэ диэн төрөппүттэрим диэн кэпсээччилэр уон төрдүскэ уонна уон төрдүскэ тахсыбыттарын кэнниттэн уон тохсуска төттөрү киирэллэр диэн буолааччы. Уонна сүллүүкүттэр өтөхтөргө онно баар буолаллар диэн бу ойбонтон тахсан онно тиийэллэр хаартылыыллар өскөтүн онно тиийэҥҥин били саһан олороҥҥун кинилэри соһуттаххына ол хаччыларын хаалларыман куотаалаллар эбит уонна ол хаччылар туох баар барытын илдьэ бараҥҥын үс күн иһигэр дьонунан туттан кэбиһиэхтээххин сөп онтон туттубатаххына барыта уу ньамаҕа буолар диэн дьонун кэпсээччилэр уонна уон тохсуска түүн дьэ киирэллэр сөп онтон таайыыны буоллаҕына эмиэ уон төрдүстэн хаалааччылар Уон төрдүстэн уон бэһис, уон алтыс, уон сэттис, уон аҕыс уонна уон тоҕус түүн бүтээччи. Ол ата уон төрдүс чыгылаттан Аа, уон төрдүс чыгылаттан ааҕа. Сэттистэн эҥин билигин холобура сэттис түүнтэн хаҕалаан таайаар иҥин буоллахтарына биһиги оҕордохпутуна оннум дьоннорум уон төрдүстэн тааналлар этэ. Онтон ийэм кэпсииринэн буоллаа кинилэр куруук буоллаана тэрилгэ үүрдэллэр эбит уонна күлүк көрөллөр. Хаамай уонна биһилэх көрөллөрүн буола оҥкучахха киирэн көрөллөр эбит. Ол аата барыта уон төрдүс чыһылаттан аҕалыннарда. Билигин бу аныгы кэмҥэ кыратык ити чыһылаларбыт дааталарбыт уларыйаалбыттар. Сорох дьоннор буолаан эттисиин чыһылаттан аҕалыллар дибит. Урукку ол аата кырдьаҕастар билэр буоллахтара онтон кэллэҕэ ити биһи таҥхабыт уруккута тоҕо эрэ уон төрдүс чыһылаттан диэн эбит. Ол аата биһиги кэлин бэйэбит кыратык чыһылаты иҥин улартан биир буолуохпутун сөп. Дьиннээх таҥха ол аата уон төрдүс чыһылаттан диэн да. Хата биһиэнэ оҕордохпутуна уон төрдүстэн хаҕалаан барыта таайыамтан диэн хаалааччы эргэ хаҥа дьылтан диэн. Евдокия, эн саҕана аҕыһын үс сылларга оҕолор бу билиҥҥи кэм курдук кэһии иҥин үллүкүүн буолан хомуйааччылар да, оннук традиция баар этэ да? Бу кэлин истибиппитинэн аҕыс сылларга Дмитриева Александра Афанасьевна оннук сүллүүкүн таҥаһын кэтэн ыаллары кэрийэ сылдьыбыт эбит. Онтон кэлин бу икки тыһыынча сыллар бүтүүлэрин хаҕана оскуолаттан хаҕаламмыт ити традиция. Итини Түлээхова Клара Гаврильевна хаҕалаабыта. Кинилэр болоччулар. Сүллүкүн диэн туоҕуй? Сүллүүкүн диэн былыр-былыргыттан уу кыыла. Икки тыһыынча алта сэттэ сыллаахха быһыылаах этэ. Оскуолаҕа профсоюзтуу сылдьан аан бастаан Харбалаахха сүллүүкүннээбиппит. Тамалакааҥҥа балыыһаҕа хатаммын Тамалакааҥҥа сүллүүкүн сүллүүкүттэр ыалга турдахпына киирэн кэлбиттэригэр куттанан өлө сыспытым. Онно ол дьэ кэлэн бараммын профсоюзтары кытары Эргэр Гаврильевич, Александр Алексеевич, Анастасия Васильевна буоламмыт Харбалаахха профсоюзпутугар бэйэбит дьоммутугар аан бастаан сүллүүкүнү сүллүүкүннээбиппит. Ол сүллүүкүннүүрбүтүгэр билбэттэр эбит. Кэлбиппитигэр. Витальевнаҕа киирбиппитигэр вообще аанын арыйан баран дьиэтигэр төптөрү куотан киирэн баран кыыһын таһаарбыта. Любовь Дмитриевнаҕа киирбиппитигэр вообще аанын арыйан баран мааматын кэннигэр олох куотан хаалбыта. Наҕабыссыннарга сылдьыбыппытыгар Тамара Васильевна вообще хоһугар куоппута. Биһи киирэн бараммыт куулбутун маннык тута-тута ньээм-ньээм диирбит мааскалаах этибит. Ол мааскабыт Валентина Даниловна үчүгэй баайы мааска оҥорбута, харахпыт эрэ көстөр курдук. Үчүгэй баайы мааска оҥорбута, ону кэтэ сылдьыбыппыт тыбыс-тымныы этэ, баччаларга этэ. Тыбыс-тымныы этэ. Онно ол кимиэхэ наҕабыссыннарга сылдьыбыппытыгар Тамара Васильевна вообще хоһугар куоппута. Биһи киирэн бараммыт куулбутун маннык тута-тута ньээм-ньээм диирбит мааскалаах этибит. Ол мааскабыт Валентина Даниловна үчүгэй баайы мааска оҥорбута, харахпыт эрэ көстөр курдук. Үчүгэй баайы мааска оҥорбута, ону кэтэ сылдьыбыппыт тыбыс-тымныы этэ, баччаларга этэ. Тыбыс-тымныы этэ. Онно ол кимиэхэ Любовь Дмитриевнаҕа киирэн сылдьыбыппыт Виктор Кирилловичтаахха сылдьыбыппыт, Максим Ивановичтаахха сылдьыбыппыт, итинник. Ону наҕабыыссыннар ньээм-ньээм дии турдахпытына, иикэй сымыытыга ээспиттэрэ. Оо, дьон тойбут тэстэ аалыа диэммит куулбутун дьэ күнү быһа онтойбутун бэрийбиппит иэдээн тымныы этэ. Тэһин биир баччаларга Ровно һүллүүкүн таххар бириэмэтигэр һүллүүкүннээбиппит. Ото тугу элбэҕи туохтуоххунуй онтон ыла ити оскуола оҕолоро һүллүүкүннүүр буолбуттар ол сыл кэнниттэн. Хаҕалаабыта. Кинилэр болоччуларга оскуолаҕа профсоюһунан талбыппыт. Онон талбыппытын кэнниттэн кинилэр Тамалакаан нэһилиэгиттэн ити опытын билэн кэлбит. Онно буоллаҕына дьэ биир күн бу таҥха кэмигэр дьэ ыаллары кэрийбит сурах тарҕаммыта. Үөрүү-көтүү бөҕө буолбуппут, хата интэриэһиргээбиппит, сэҥээрбиппит аҕай оннук ыаллары кэрийэн күлүүгүн таҥастаахтар сылдьыбыттар диэн. Онно кимнээх сылдьыбыттарын билбэтэхпит. Арай була Клара Гаврильевна эрэ сылдьыбыт үһү диэн истибиппит. Ол кэнниттэн ааһа, ол кэнниттэн итиитик оҕолор кэрийэн сылдьар буолбуттара. Уонна кууллаахтар, ол кууллара дьэ ньам-ньам-ньам дииллэр. Ол аата бары маскалаах ырыттахтар. Ааһа бары маскалаах сылдьыбыттар, ааһа маскалаах, кутуруктаах сылдьыбыттар. Икки сылларга мин оскуолаҕа үлэлии сылдьаммын хоһуун диэн уолаттар түмсүүлэрин тэрийбитим. Аны уолаттар былаана ол хаҕана номнуо сүллүүкүннэр диэн наһаа популярнайдар этилэр. Ыалы тэрийэннэр аха кэмпиэр, бичиэнньэ, эҥин били хомуйаллар этэ. Ону ону түптээн был икки сыл устата ол оҕолорбун кытта сүллүүкүннээн турардаахпын. Бастакы ыһылбытыгар буоллаҕына то ыалы кэрийбиппит, онно элбэх баайыбыт уончаларбыт, ол ханаан көрүҥүрэ кып-кыра дьиэҕэ уон сүллүүкүн киирэн кэлэбит. Ону киирэн кэлбиппит кэнниттэн дьэ оҕолор һуу-һаа бөҕө ким үөрэр-көтөр, ким хаһыырар, кыра оҕолор ытыыллар, дьону киирэн ноҥ-ноҥ-ноҥ дии турабыт оннук ууллаах. Ол кууллаах турдахпытына оттон Саҥа дьыл хампыата бичиэнньэтэ хаалар буоллаҕа дии, олон туттарыттан ааһа, олон туттарыттан ол куулбута ылан быраҕан биэрээччилэр. Онтон ол оннук гына сылдьаммыт буоллаҕына дьэ ол куулбутун толорон кэлээччибит, улахан куулбутун. Ону куулбутун толорон кэлэн баран дьэ оскуолаҕа тиийэн үллэстибит. Ону биирдэ буоллаҕына дьэ арай үллэстээрибит дьэ куулбутун аны сүөккээтибит. Арай көрбүппүт сиикэй очоҕос кытта оннук сиикэй очоҕос очоҕоһо хааны Ол бээлэри биэрбиттэр. Аа, бээлэри биэрбит. Ол хааны кытта биэрэллэр. Ол дьон хаанын дьэ баран буһаран сиэбиттэр этэ. Онно биирдэ буоллаана Майаахынна тиийэммит эмиэ сүллүүкүннээтибит. Онтон буоллаана бу трасса таххарбытыгар буолла били манан быһаттыы суол баар этэ. Бурдук. Ону били оҕолорбутун кытта дьэ кэлэн истим. Хаарга түһэ түһэбит, аны били чукку кэтэ сылдьабыт, ону били туох да көстүбэт, оны ыллык эрэ баар. Дьэ хаарга буккула-буккула үөрэ-көтө дьэ айаннаатыбыт, онтон ол били уһуун баатык айаннаан тиийдэхпит били сыап курдук бурдук. Оны трассаҕа субуруһан тиийдибит, оны трассаҕа түөрт биэс уол эрдэ тиийдилэр. Ону эрдэ тиийбиттэрин кэнниттэн тоҕо эрэ мин киттим, оҕолоор, трассаҕа массыынаны тохтотуҥ уонна сүллүүкүннээн аһылыкта көрдөөн диэтим сөп. Уонна бэйэм буланна хаарга ытабын. Ааһа, дьэ күлэ-күлэм баран истим, арай көрбүтүм оҕолорум тук курдук тиийэннэр массыынаны тохтоттулар. Онтон массыына тохтотоохпутун кэнниттэн былааны арай туора баргытыыр хаҥа иһилиннэ. Ону кытта били даҥ-даҥ диэбит уолаттар куулларын кытта ол киһи кэлэн иһэн бутарыскынан хааллылар, куотан хааллылар сөп. Онтон били хорохтору хаалааллаппыт хаҥа тиийэн истэхпит онто туорун дэлби хаһыытаата хаһыытаата онтон масыта олорон баран хаалла һэ. Онтон дьэ тиийбиппитин буоллаҕына оҕолор үөрүү-дүүрүү уҥаһыталлар күлэр. Онтон уоппар кыыһырда диэтилэр, ону тоҕо кыыһырда диэтилэр. Ону диэтин ыйыттым мин. Ону холлаана араһата урустаан барахсан баҕалааҕа дэһэп. Үтүрүгүн устубут. Ону үтүрүгүн устан ылан баран быллаана били фара уотугар ханаан көрдөммүти хараҥаҕа оччолорго дэриэбинэбит уота мин уох трассаҕа били таҥастаах мааскалаах оҕолор тураллар түөрт биэс уол үтүктэринэн ылбыттар даҕаны ол фара уотугар тугу бырахпыттар Үтүктэринэн. Үтүктэринэн масына бырахпыттар. Ону холсуоппар ойон тахсыбыт уонна хаҕатыттан хакимера харбыы ыспыт, оолун батарыспыт, ону тула дьэ мөхпүт. Онтон дьэ күлэ-күлэ тотоһоннук гынаммыт туохпутугар тиийбиппит, ону хата чуут оҕолорбутун таһалла ыспыттара диэбит курдук. Онно эмиэ күлүүлээх түгэн буолбуттара. Хүллүкүн туһунан оҕордохпутуттан истэн-истэн кэллэхпит дии. Бэйэм чааһым хүллүкүн илэ көрбүт киһи баарын биири да истибэтэҕим гынан баран, хүллүкүнү итэҕэйэр, ону оннук үһү, онньу диэн истибит үһү диэн кэпсэтиилэри оҕордохпуттан истэн кэллим. Мин оҕордохпуна хаһыс күн дьэ төрдүс күн артахпына быһыылаах этэ. Интернакка олорор оҕолор бу тоҥулаахтартан оҕолорун интернакка ылааччылар. Уолаттар Суорҕаннарын подъянньыгын ылан бүрүнэн баран ровно чобу хүллүгүн таххыбыт кэмнэригэр. Үс хас буоланнар дьэ интернаттан түүн ночной дьиэтигэр таххабыт кэмэ буолара булараһата. Дьэти хантараанна бу бэтэрээ улахан уулуссабытынан ити билигин Бараахабаатынан уулусса. Итинэн Майаха диэки баран испиттэр. Ыаллар куттуохтарын баҕарбыттара булу. Кыһын бу баччаларга хараҥа. Арай дьэ кэлэн иһэл кэлэн испиттэр ити Семен Ивановичтаах Кириил бокуонньуктаах дьиэлэрин таһыгар арай Баабла эмээххин иһэр үһү өтөр буола Баабла иһэр үһү арай Баабла көрө түспүт көрбүтэ эгэриэм олох үс күтүр иһэллэри оруон-оруон трасса массыыната ааһан иһэн уотаһан барыҥнаан ааспыт ол онно көрбүт ол уотугар олох илэ көрбүтүм диэн хойукка дылы Баабла итэҕэйэн кэпсиир этэ онтубут буоллаҕына Бахчытар, Томска Сиэнньэ Боконньук, Абрамов Миисэ, биирдэрэ ким эрэ этэ, ол кинилэр сылдьыбыттар. Ону хойут-хойут кэпсээбиттэрэ, ол баабла сарылаабытын, ол куттаабыттарын, ону астынан ахан омаран буруйга ылыммыттар этэ, хойут-хойут улаатан кэпсээбиттэрэ. Итинник быһылаан баар ол хүллүкүн буолан куттуу дьону куттуу баран испиттэр. Ким хайа ыалга баран испиттэр эбитэ буолла. Уонна Евдокия Павловна, оччону эн Туох диэхиний, Хүллүкүн диэн киһи дуу, кыыл дуу, абааһы дуу? Күн сүллүүкүн диэн мин санаабар абааһы да буолбатах дии саныыбын, айыы да буолбатах, иччи да буолбатах, туох синон ууга олорор. Эмиэ да абааһы иччи икки ардынан сылдьар. Ол аата били киһини иһиир абааһы эҥин буолбатах, ол гынан эмиэ кыыл да буолбатах. Быт туох эрэ ол икки ардынан уонна күүс бэйэтэ туспа күүс диэн. Туспа бэйэтэ туспа күүс диэн сыаналыыбын хайдары бэйэм инньэ дии саныыбын. Чэ доҕоттор, манан биһиги кэпсэтиибит бүтэр. Биһиэхэ уһурутааччылар, биһиэхэ ыалдьытааччылар аллараа өттүтүгэр комментарийга суруйун «Хүллүккүн» диэн эһэ санаалытыгар тугуй?